Mae'r lle celf yma ydi studio am artistiaid yn gweithio ar ei gwaith celf. Wakley ydi fy enw I. Dwi'n byw yn Rysga. Dwi'n dod o Southport, a lan y Mersi yn wreiddiol. Mae lot o artistydd gwahanol yn gweithio yma. Pobl yn wneud peintio, gwaith ffotograffig, a dwi'n peintio ar drefn. Symudais i dde Cymru i addysgu gradd yn celf ffotograffiaeth ym Mhrifysgol Casnewydd. Ac wedyn arhosais oherwydd dwi'n hoffi De Cymru lot. Cwbl o flwyddyn yn ôl, ces i'r syniad i wneud arch. Y syniad ydy i helpu pobl i ddathlu bywyd, really. Dwi wedi ysgrifennu dros y top quote o Kurt Vonnegut. Dechreuais i dysgu Cymraeg oherwydd dwi'n fan mawr o gerddoriaeth a clywedais John Peel ar y radio. Dywedodd John Peel to understand the lyrics of datblygu is the greatest reason for anybody to learn Welsh, felly Wythnos. Skateboards, mae'n ar sylwi ar onomatopoeia, pop bang pop. Fy prosiect nesaf bydd prosiect yn yr iaith Gymraeg gyda recordiau, discs, gyda peiriant clociau yng Nghalon. Dros y top byddi'n peintio, mae hyd yn oed cloc wedi stopio yn cadw'r amser cywir ddwywaith y dydd. Tua 8 mlynedd yn ôl, ffrindiau fi, roedd hi'n dweud life's just one cup of tea after another. Felly, ces i'r syniad i cyfieithu'r ffreis i ddweud beth yw bywyd ond un baned ar ôl paned, felly ces i tattoo. Mae gen i obsession gyda Gymraeg. Mae'n anodd ond gobeithio yn y dyfodol i siarad Cymraeg yn rhugl. Ydy e'n fy gôl.